Ní hamháin go chuir Muintir Vallely airacht hevarin cheoil a raibh ag Muintir Théann, ach bhron siad airacht aontach ar na mílte cheoltóirí óga a d'fhreastail ar fíobrí Ard Mhacha le leithéad bliain anuas. Máthaim sa gur a bheith an rud is tábhacht is mó tá deantach úna an spreagú sin a thug the Armagh Pipers Club do dhaoine le leithéad bliain anois. Ach a bheith, tá sa agam nach mbeidh an cheol chomh saibhir so chud seo den tír, agus ar náid a thosaí siad an William Kennedy Piping Festival, agus ó thaobh na píbaireachta de sin rud ínta tábhachtta sa bhliain, agus tásúm go dtéadh daoine ó America mar hápla le freastail ar a chósa sin. Nuair atá an deireadh seachtaine sin ann, bíonn an gcaile beo le ceol agus tás ag muintir na háite cé tá taobh thiar, de seo cé a chur ar an leirscoil iad mar áit agus mar cheoltóirí agus ba cheart do bhuiteir Ard Mhacha bheith bródú as cimse do bhuiteir Vallely.